Sèngkat carèta, saamponna mellè roko', akhèrra rombongan rèya langsung entar dâ' villa. È dinna' Fahmi langsung protes karna villana rèya kennengnganna cè' seppèna jhâu dâri kottha. Arapa mè' nyarè è dinna'. Akhèr dinna' Nafisa bân Dewi ajellassaghi bahwa villa rèya cè' modâna, mangkana mèlè villa rèya. Saamponna bâdâ è dâlem, ternyata è villa rèya coma bâdâ duwâ' kamar. Akhèrra Fahmi ngala sè tèdung neng sofa, sedhengan sè laèn langsung maso' dâ' kamarra bâng-sèbâng. Nafisa bân Dewi, sedhengan Doni bân Lisa. Saamponna bâdâ è dâlem kamar, è dinna' Lisa pun langsung acurhat dâ' Doni amarghâ Lisa rèya ta' toman katemmon bân ca-kancana Doni, padahal arèya kanca molaè dâri ghi' asakola SMA-na. Tapè dinna' Doni ngoca' ta' arapa, meskipun ta' kennal dâggi' la kennal kèya. Ta' osa dus-todus, è dinna' bâdâ engko'. È kadhâggu'eng, è bâkto Doni bân Lisa ghi' bhuru jâgâ tèdung, tiba-tiba Dewi bân Nafisa maso' dâ' kamarra. È dinna' Dewi bân Nafisa langsung ngajhâk Doni bân Lisa rèya kaangghuy alân-jhâlân entar dâ' sèttong polao kalabân aghuna'aghi kapal. È dinna' kennengnga cè' ghântengnga, cè' pernana. Saamponna dâpa' neng polao sè ètojjhu, rombongan rèya langsung afoto, langsung aselfie. Sè pastèna èghâbây story, malè tatangghâna iri kabbhi. Tapè sayang, ghi' bhuru dâpa' ghi' ta' ollè sajjhâm, tiba-tiba asam lambungnga Lisa ongghâ, sakè' tabu' ta' kapalang. Akhèrra Doni bân jhughânan Dewi ngajhâk molè bhâi nèser Lisa tako' asam lambungnga sajân sara. Tapè dinna' Nafisa cermet amarghâ ghi' bhuru dâpa' arapa mè' molèya. Akhèrra, meskipun Nafisa ta' setuju, tapè rombongan rèya motossaghi kaangghuy molè amarghâ asam lambungnga Lisa rèya sajân sara.